Seyðfirðingar sáu eyðilegginguna í fyrsta skipti í björtu í dag. Á þriðja hundrað íbúar bíða enn eftir að fá að snúa heim. Þeir fengu þó að sækja nauðsynjar í fyrsta skipti í þrjá daga. Einn þeirra kveðst hafa óttast líf sitt þegar að skriðan féll í kringum hús hans. Víðir Reynisson yfirlögregluþjónn finnur fyrir þrekleysi og slæmum eftirköstum COVID-19 sem hann veiktist af í nóvemberlok. Hann segir það hafi verið mikið áfall að greinast með veiruna. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins veitti bóluefni Pfizer markaðsleyfi í Evrópu nú síðdegis. Von er á fyrstu skömmtum hingað til lands milli jóla og nýárs. Óvissa ríkir afhendingu annarra bóluefna. Bretar óttast vöruskort vegna banns Frakka á vöruflutningum milli landanna. Þrefalt fleiri COVID-smit greinast nú daglega í Bretlandi en fyrir hálfum mánuði. Ríkisútvarpið fagnar stór afmæli þessa mundir. Landsmenn biði eftirvænting eftir fyrstu útsendingu útvars fyrir 90 árum. Gott kvöld. Seyðfirðingar fengu í dag að fara heim til sín í fylgd björgunarsveitamanna og sækja nauðsynjar. Margir hafa ákveðið að halda jólin annars staðar. Ágúst Ólafsson, fréttamaður, er á Seyðisfirði. Ágúst, er eitthvað hægt að segja til hvernig fólki líður? Já, kannski það að margir ætla að halda jólin annars staðar en er heima segir dálítið það hvernig fólki líður og það var mjög tilfinningaþrungin dagur hér í dag þegar margir seyðfirðingar komi hér heim og sáu öll þessi ósköp í fyrsta sinni í björtu. Það hafði snjóað hér aðeins upp í hlíðina og kannski mildaði eitthvað aðeins þá sjón sem blasti við en Hjalti Stefánsson tökumaður og Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður hafa verið hér á ferðinni í dag og við skulum sjá núna hvað bar fyrir sjónir og þau rættu hjá fólk og fylgjast aðeins með því. Seyðfirðingar vöknuðu við snjóföl í morgun. Sérfræðingar fylgjast áfram vel með skriðunum og hvort eitthvað sé að breytast. Fljótlega eftir hádegi fengu þau sem búa á hættusvæði að skjótast heim í skamma stund í fylgd björgunarsveita. Nóg var að vera í því fram eftir degi, enda hefur fólk á þessum svæðum í bænum ekki fengið að fara heim í þrjá daga. Stefanía Stefánsdóttir er ein þeirra. Skriða féll við hlið heimilis hennar á fimmtudag. Þeir skildu nú kisa eftir. Og hún, eins og fleiri, þurfti að fara í flýti. Kötturinn var þó sallarólegur yfir fjarveru húsbónda sinna, en fegin að fá mjólk. Það bara að skila nóg eftir. Já, Stanley. Nú komið mjólk. Ég vil alveg samt að fylla aðeins meira á. Það er við sem vitum ekki hvenær við komum, eða hvenær við fáum að fara heim. Heldur það varði fyrir jól? Já, ég ætla rétt að vona það. Stefaní og maðurinn hennar gista á hótel Héraði á Egilsstöðum á meðan þau mega ekki fara heim. Hvernig að koma heim? Það er alltaf skrýti. Það er það. Og þú veist að fá ekki að vera, þú veist að koma bara og þurfa að fara aftur. Og vita ekki hvort við fáum að vera hérna með jólin eða ekki, sko. Það er skrýti. Sumir þurftu að sækja nauðsynjar á hinum enda stóru skriðunar. Þangað er ófært landleiðina en gæslan og björgunarsveitirnar sildu með fólk framhjá skriðunni. Það er ekki mikið eftir af gömlu vélsmiðinni. Landhelgisgæslan hefur meðal annars verið því að veiða brak upp úr sjónum. En er ekki talið örugt að hefja hreinsunarstarf en það er ljóst að það er mikið verk fyrir höndum. 100 seyðfirðingar fóru í 50 hús á hættusvæðinu í dag með góðri fylgd. Ég fæ bara gæsahúð. Það er ekkert flóknar að bara afskaplega köld tilfinning og væri vitt. Koma heim, svona komfortzónið. Er þetta komfortzón sem að mitt pláss? Man bara er bara í lausu lofti og veit ekkert. Ótrúlega óþægileg tilfinning. Hvernig heldur þú megi fara heim til að vera? Það átti að gefa tilkynningu milli 2 og 3. En ég bara veit ekki hvort að við viljum vera þar í nótt. Og þetta er ekki fyrsta skiptin sem aurskriður eða snjóflóð hafa fallið á Seyðisfirði síðustu áratugina. Margir eru uggandi og kalla eftir aðgerðum. Ráðherrar ríkisstjórnarinnar eru væntanlegir til Seyðisfirðar á morgun. Sko það þarf að hætta sér þetta nefndir og fara að gera eitthvað í málunum.
Núna bara spurningu byggðasamlagið hérna, hvort að þetta á að vera eða ekki, sko. Þetta gríðarlegt áfall fyrir bæinn að sjá þetta svona. Já, þetta fengum við að sjá upplifun fólksins hér í dag, en við erum hérna fyrir framan slökkvistöðuna Seyðisfirði. Hér var að ljúka rétt að fundi hjá almannavörnum, það sem var að meta stöðuna og hvað tekur við, já, kannski á morgun. Þannig hjá okkur hérna Jens Hilmarsson, lögreglumaður. Stendur okkur til að auka rýmingar eða fara að hleypa fólki inn á svæði sem hefur lokað? Já, þá kom fram á þessum stöðufundi núna þann að það væri svona bjartsýni hjá viðurstofunni og þau telja mögulegt að opna aflétta rýmingum eitthvað aðeins meira á morgun. Er vitað núna á hvaða svæði það verður? Verður allt svæði eða hluti þess? Það verður einhver hluti þarna ofan Garðarsvegar, hugsanlega Múlavegur og eitthvað svo leis. Þessi fundur áðan, það var að fara yfir málin, hvaða verkefni eru núna framundan hjá ykkur? Núna erum við að skoða möguleika á að fokverja það sem hefur hrunið og leiðum við fáum grænt ljós til að fara inn á þessi svæði það sem að húsin hafa fæst eða hrunið eða skemmst. Að verja þau fyrir foki og komum við að fyrir að brak breyðist eitthvað hér út fjörðin. Það verður dálítið stórt verkefni núna á næstinni. Og það er kannski þá til að undirbúa já, það sem er framöndun og vinni því svo áfram? Já, nákvæmlega. Þetta er hérna, verkefni sem við förum eitthvað inn í næsta ár í þessu. Ég hefst þakkaði kjærlega fyrir þetta og við látum þessu lokið hér frá Seyðisfirði í bíli en það eru umfjöldin núna í Kastljós og eftir og að sjálfsögðu fylgjast við með þessu hér áfram. Jú, það er rétt hjá þér Ágúst og við ætlum að segja frá því núna. Þetta var bara eins og í hryllingsmynd, segir Jafet Sigfinnsson sem var í húsinu Múla í miðju skriðusvæðinu. Hann horfði á húsin í kringum sig splundrast og var viss að skriðan tæki þeirra hús líka. Fyrir mikla mildi slapp húsið og allir inn í því. Já, þetta var bara eins og í bara hryllingsmynd eða fúst, einhver svona disastermynd. Mm. Þetta, maður horfir bara á, þú veist, fjallið sem maður elst einhvern veginn upp við bara, og brakkarinn bara springa. Og þetta var ótrúlega erfitt að vera vinna og ég náttúrulega bara fríkaði út, sko. Og byrjaði bara að öskra bara nei, þú veist, því ég einhvern veginn trúði sig ekki, ég trúði ekki að þetta var að gerast. Trúðu ekki að einhvern veginn svona skrítið að segja fyrsta svona tilfinningin sem upplifði var bara svona að finnast fjallið há brugðist mér að vera að svíkja mig. Bjuggustu við því að skriðan færi á húsið? Já, það, allan tíman, nema þeir sem voru inni, sko kannski inni. Jú, ég, þegar skriðan að koma þá var bróður minn, hann hleypur á aðra hæð og ég og pabbi, við höfum einhvern veginn ekkert tíma til þess að hugsa og förum inn í herbergi sem að við köllum blómaskála sem að er framan á húsinu og við vissum það alveg að úst, ef skriðan myndi koma þá er þið á myndu við öllum við getum ekki lifa af og við vorum bara að bíða eftir dauðanum sko. Við talið við Jafet og móður hans aðalheiði Borgþórs dóttur fyrirandi bæjarstjóra á Seyðisfirði verður sýnt í heilsinni í Kastljósinni nú að loknum fréttum. Þar verður einnig rætt hættumat viðurstofunar og samtakamátt íbúa en leiðum ótta þeirra við að snúa aftur. Maður þarf að sættast við sjálfan sig og muna að það er veiran sem er óvinurinn, segir Víði Reynisson yfir lögregluþjónn sem nú er snúin aftur til starfa eftir að hafa veikst af COVID-19. Hann glímir við slæm eftirköst og segir mikið áfall að hafa greinist með veiruna. Ég hefði bara ágætt, það er bara dagamunur á mér og ég þarf að fara mjög varlega og er að reyna svona að hérna, hafa smá heimil á sjálfum sér, það er hugurinn er lengra komin en líkaminn. Víðir smitaðist af kórónuveirunu í lok síðasta mánuðar og varð talsvert veikur. Hann fekk mikla lúnabólgu og var í virku eftirliti á COVID-göngudeild Landspítalans.
Hann segist finna vel fyrir eftirköstum sjúkdómsins. Já, ég er bara heldur að segja þess ég er nánast alveg þreglaus. Ég þarf bara að ef ég labba upp stiga þá þarf ég að bara standa smástund þegar ég kominn upp og ná andanum. Ég ennþá ekki með neitt lyktaskyn og ég fæ verulega slæm hóstaköst ennþá en þannig að þetta eftirköstin eru töluverð ennþá. Það var honum mikið áfall að smitast. Og bæði líkamlega og ekki síður andlega. Maður búinn að auðvitað fara gríðara varlega og öll fjölskyldan. Öll fjölskyldan hefur einhvern veginn svona sameinast um það að reyna að passa upp á mig. Þannig að þau hafa öll líka verið í því að fara gríðarlega varlega og passa sig. Og þannig að þetta var mjög mikið svona andlegt áfall að smitast. Gestagangur á heimili Víðis dagana áðurnan greindist með veirusmit var talsvert gaggrindur. Alls heimsóttu 8 manns heimilans yfir eina helgi. Þetta alltaf hægt að horfa tilbaka og hugsa hvernig það en aðstæður voru með okkurum hætti þessa helgi. Og ég stend þétt við bakið á mínum vinum og hjálpa þeim þegar það þarf. Og já, það svona það sem upp úr stendur að þetta var þetta alveg glatað að einhver smitaðist en þessi veira í lævis og lúmsku og maður þarf að reyna að sættast við sjálfan sig og muna það að það veiran sem óvinurinn. Víðir nú kominn aftur til vinnu og segir samstarfsfólk passa upp á að hann fari ekki fram úr sér. Verkefni almannavarna eru ærin þessa dagana. Heimsfaraldur og náttúruhamfarir á Austurlandi. Víðir hefur mikla reynslu í þessum efnum. Þegar að ástandið eins og það þá bara mjög erfitt að sitja heima og ég náttúrulega vinn með alveg frábæru fólki sem voru alveg með að halda öllum þessum boltum á lofti en mér fannst ekki geta gert einhver gagn og verið minnst að hluta á degi í vinnunni til þess að hjálpa til. En það voru svona ákveðnir hluti sem ég vildi koma á framfæri og reyna að gera gagn. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins hefur veitt markaðsleyfi fyrir bóluefni Pfizer gegn COVID-19. Þar með ljóst að hægt að byrja að bólusetja 27. desember. Today our Human Medicines Committee, the CHMP, recommended a conditional marketing authorization for the first COVID-19 vaccine for the EU market. This is a significant milestone in the fight against the pandemic. Á blaðamannafundi Lyfjastofnunar Evrópu í dag kom fram að allt hefði verið gert til að tryggja að bóluefnið uppfyllti allar kröfur bæði virkni og öryggi, þrátt fyrir að ferlinu hefði verið hraðað. Þá væru aukaverkanir sambærilegar og eru þekktar af öðrum bóluefnum, þreyta, verkur í höfði, vöðvum og liðamótum og hiti. In the clinical trial, the side effects were usually mild and lasted for a day or so. So, the safety profile based on the data from these large clinical trials is reassuring. The evidence convincingly shows that the benefits are greater than the risks of the vaccine. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins brást skjótt við og veitti markaðsleyfið nú á 7. tímanum. I've always said during this pandemic that we are in this together. So vaccination can start at the same time during the European Union vaccination days. Fyrstu skammtarnir af bóluefni Pfizer koma hingað til lands á milli jól og nýjárs. Hægt verður að bólusetja 5.000 manns í fyrstu umferð. Mikil óvissa ríkir önnur bóluefni og engin dagsetning komin á afhendingu þeirra. Stjórnvöld fullir það að Ísland fái hlutfallslega sama magn bóluefna og önnur Evrópuríki. Ísland hefur þegar tryggt sér bóluefni fyrir 87% þjóðarinnar samkvæmt frétt á vef stjórnarráðsins. Þetta er umtalsvert minna en þegar horft er til hinna Norðurlandana. Í Noregi, Svíþjóð, Danmörku og Finnlandi er hlutfallið 172%. Sérfræðingar sem fréttastofa talaði í dag segja með umfram magni séu ríkin að tryggja sig gagnvart mögulegum töfum á afhendingu einstakra bóluefna og líka ef uppkoma alvarlegar aukaverkanir. Ef afhending á einu lyfi tefjist, sé hægt að grípa til annars. Mismunurinn á milli Íslands og hinna ríkjanna skýrist af því að enn á eftir að klára 2 stóra samninga sem verða undirritaðir á næstu dögum. Í tilkynningu frá heilbrigðisráðuneytinu segir að Ísland fái hlutfallslega sama magn bóluefna og önnur ríki Evrópusamstarfsins. Nokkur óvissa hefur þó ríkt þetta og óskaði Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra eftir símafundi með Ursulu von der Leyen forseti að framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins í dag vegna málsins. Von der Leyen fullvissaði Katrín að fyrstu sendingar bóluefnis yrðu jafnframt sendar Íslendingum. Í dag horft til 6 bóluefna sem eru misjafnlega langt komin í þróun. Íslendingar hafa þegar undirritað samninga við Pfizer bóluefni fyrir 85.000 manns
Fyrstu skammtarnir koma milli jól og nýjárs og eiga duga til að bólusetja 5.000 manns. Síðan eiga koma 3.000 skammtar í hverri viku. Stjórnvöld hafa einnig undirritað samninga við AstraZeneca bóluefni fyrir 115.000 manns, ekki liggur fyrir hvenær það verður tilbúið til afhendingar. Tilstendur að undirritað samninga við lyfjaframleiðandann Johnson & Johnson á Þorláksmessu fyrir 235.000 skammta, ekki er búist við að þetta bóluefni verði sett á markað, fyrir í fyrsta lagi á þriðja ársfjórðungi næsta árs. Þá verða samningar við lyfjafyrirtækið Moderna undirritað á gamlastag, upplýsingar fjölda skammta liggja ekki fyrir, en áætlað er að bóluefni fari í dreifingu á fyrstu þremur mánuðum næsta árs. Tvö önnur lyfjafyrirtæki eru einni á lista stjórnvalda, CureVac og Sanofi, en ekki er búið að ljúka samninga viðræðum við þau. Fyrir utan bóluefni Pfizer liggja því engar dagsetningar fyrir varðandi afhendingu annara bóluefna og því útilokað að segja með vissu hvenær þau fari í dreifingu hér á landi. Fréttastofa óskað eftir viðtali við heilbrigðisráðherra í dag vegna málsins, en ráðherra baðst undan því. En til okkar í beina útsendingu er kominn Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir. Þórólfur, það ríkir óvissa, vantraust og misvísandi upplýsingar það hversu mikið bóluefni Íslendingar hafa tryggt sér. Og það kemur fram að ja, hugsanlega erum við verstödd en aðrar þjóðir. Hvernig staðan? Nei, ég held að við séum ekkit verstödd stödd en aðrar þjóðir. Það bara þannig að þegar samningar eru gerðir, þá eru gerðið samningar heildar maxi við kaupum, en það í samningnum segir ekki til dagsetningar eða afhendingar áætlun. Og það hefur alltaf verið þannig að við þurfum að bíða eftir því hvernig gengur að framleiða bóluefnið og svo hvernig gengur að afhenda það. Þannig að það er ekkit óeðlilegt við þetta. Ég held að við séum að nákvæmlega sama báti og aðrar Evrópuþjóðir. En það hafa verið misvísandi upplýsingar um magn bóluefnisins sem að hefur verið samið og... Hvað hefur þú það að segja? Já, það eru bara svona upplýsingar eða fréttir sem að maður veit ekkit hvaðan eru komnar og ég held að við eigum ekkit að reltast við það. Ég held að við vitum það að við erum búin að gera nokkra samninga og við erum búin að tryggja okkur eins og vel eins og hægt með þessum samningum og ég held að núna ég bara gleðast yfir því að við erum að fá bóluefni eins og allar aðrar Evrópuþjóðir. Og það er svona alltaf hægt að segja kannski eftir á og þá hefði verið hægt að semja meira við hinn eða þennan en það var bara ekkert hægt á þeim tíma. Þannig að ég held að Íslendingar og Íslensk stjórnvöld hafi staðið eins vel að þessu eins og mögulegt var. Þegar að kemur að næstu afhendingu eftir þessa fyrstu, eru Íslendingar þá á sama báti og önnur Norðurlönd? Já, við fáum hlutfallslega alveg jafn mikið og aðra þjóðir. Ég er búin að skoða það, hvað aðra þjóðir fá og það hlutfallslega erum við alveg að fá jafn mikið og aðrir. Voru það mistök hjá íslenskum stjórnvöldum að semja við lyfjafyrirtæki í samfloti með Evrópuþjóðum? Hefði verið hugsanlega skynsamlegra að semja beint? Já, ég er nú ekki sérfræðingur í svona samningum en ég held að það hefði verið mjög erfitt fyrir okkur ein út í hafi og lítil þjóð að semja við þessa stóru risa. Það hefur verið í svona fortíðinni hefur það verið ansi erfitt þegar allir mis erum að semja bóluefni gegn heimsfaraldri influensu. Þannig að ég held að þetta hafi verið tryggasta leiðin sem að við gátum farið til að tryggja okkur samninga við mjög marga framleiðendur og tryggja okkur þannig það magna bóluefni sem við þurfum á að halda og þannig hafa aðrar Evrópuþjóðir líka litið á þetta. Þannig að ég held að þetta sé ekki neitt mistök. Ég held að þetta hafi verið skynsamleg leið hjá íslenskum stjórnvöldum. Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, takk fyrir að vera með okkur í beinni útsendingu. Takk fyrir sömuleiðis. Það er hætta á vöruskorti í Bretlandi ef ekki finnst lausn fyrir vöruflutninga milli Bretlands og Frakklands þeir voru stöðvaðir í gærkvöld. Yfir 40 lönd hafa lokað fyrir farþegaflug frá Bretlandi vegna fjölgunar COVID-smita völdum nýs afbrigðis veirunnar. Fjöldi daglegra COVID-tilfella í Bretlandi hefur þrefaldast á tæpum tveimur vikum úr rúmum 12.000 í tæplega 36.000 á dag. Vísindamenn segja nýja afbrigði þó hvorki skæðara, nýja ónæmara fyrir bóluefni en önnur afbrigði. Það smitist einungis hraðar. Fjöldi stjórnvalda hefur gripið til aðgerða. Deshalb hat die Bundesregierung beschlossen, Flüge aus dem Vereinigten Königreich, Großbritannien und Nordirland nach Deutschland zunächst zu untersagen. Gisteren ook het aanmeerverbod voor ferries. De trein en de auto zijn gestopt vanuit België en Frankrijk. Alls hafa yfir 40 lönd lokað á fólksflutninga til Bretlands sem veldur fjölda ferðalanga vandræðum. En frakkar gengu enn lengra. Conduisant pour une période de 48 heures à tout suspendre en termes de transport, excepté le ce qu'on appelle le fret non accompagné, essentiellement aérien.
Það þýðir að vörur sem fluttar eru á landi og sjó komast hvorki úr landi eða til landsins. Höfnunum í Dover og Kent var lokað og Já, og ég nú smegur með þeim ekki alveg verið búin með þessa frétt og skulum athuga að það að við skulum bara byrja á henni aftur svo við heyrum allan boðskapin. Fjöldi daglegra COVID-tilfella í Bretlandi hefur þrefaldast á tæpum tveimur vikum úr rúmum 12.000 í tæplega 36.000 á dag. Vísindamenn segja nýja afbrigði þó hvorki skæðara, né ónæmara fyrir bóluefni en önnur afbrigði. Það smitist einungis hraðar. Fjöldi stjórnvalda hefur gripið til aðgerða. Deshalb hat die Bundesregierung beschlossen, Flüge aus dem Vereinigten Königreich, Großbritannien und Nordirland nach Deutschland zunächst zu untersagen. Gisteren ook het aanmeerverbod voor ferries. De trein en de auto zijn gestopt vanuit België en Frankrijk. Alls hafa yfir 40 lönd lokað á fólksflutninga til Bretlands, sem veldur fjölda ferðalanga vandræðum. En frakkar gengu enn lengra. Conduisant pour une période de 48 heures à tout suspendre en termes de transport, excepté le, ce qu'on appelle le fret non accompagné, essentiellement aérien. Það þýðir að vörur sem fluttar eru á landi og sjó komast hvorki úr landi eða til landsins. Höfnunum í Dover og Kent var lokað og mynduðust þar langar lestir af vörubílum sem sitja þar fastir. Bretar óttast vöruskort. I think if it goes beyond 48 hours, we're going to start to see some significant challenges because those inbound vehicles that are coming from Europe, many hauliers from Europe probably won't want to come into the UK if they're going to have stranded drivers here ahead of Christmas. Forsætisráðherra Bretlands sagði að loknum neyðarfundi í ríkisstjórninni í dag að þessar áhyggjur væru ástæðulausar. These delays only apply to a very small percentage of food entering the UK and as British supermarkets have said their supply chains are strong and robust. Þá hvatti hann almenning til að gæta varúðar vegna útbreiðslu veirunar. En stjórnarandstaðan hefur áhyggjur. We cannot be in any doubt. The virus is now out of control. Og aftur fyrir hingað heim til Íslands. Breytt fyrirkomulag er á árlegri vetrarsólstöðu göngu Pieta-samtakana þar sem þeirra minnst sem hafa fallið fyrir eigin hendi. Í staðgöngunar hafa verið tendruð kertaljós við vitan við Skarfaklett þar sem gangan hefur áður endað. Þórhildur Þorkelsdóttir við Skarfakletts vitan. Jú, mikið rétt. Þó að aðventan sé góður og gleðilegur tími fyrir flesta, þetta líka erfiður tími og margir eiga sárt að binda vegna sjálfsvíga og sjálfsvígshugsana einmitt á þessum tíma. En hjá mér kynningastjóri Pieta-samtakana. Hér búið að tendra kerti og fólk getur komið hingað á sínum eigin forsendum í staðinn fyrir að fara í göngu þetta árið. Akkurat, við höfum verið með undanfarin ár göngu hérna á þessum degi, stiðsta degi ársins og þar hafa aðstandendur þeirra sem hafa tekið sitt eigi líf fengið færi á að ganga með okkur hérna átt góða stund saman og svo geta skrifa kveðju og svona, já, til sinna ástvina á plexiglir sem við erum búin að festa hérna upp við vitan og átt hann í góða stund saman og við sáum okkur náttúrulega ekki fært að aflýsa svo algjörlega í ár þannig að við ákveðum að gera þetta svona í staðinn. Mitt með að vera að hugsa í lausnum en ég veit að það hefur verið mikil aukning í símtölum til ykkar í Pieta-samtökunum þetta árið, sérstaklega setnipart ársins. Akkurat, það bara búið að sjást alveg svart og hvítu hversu illa COVID að fara í okkur mörg og síðan bara í maí þá erum við búin að stækka 140%. Þannig að það alveg augljóst að þörfin fyrir okkar þjónustu því miður gríðarlega mikil í samfélaginu þannig að við gerum bara okkar allar besta í að halda í við aukna aðsókn og vísum engum frá. Það geta allir komist að hjá okkur. Og þetta yfirleitt þessi dimmasti erfiðasti tími og desember oft mjög erfiður fyrir þennan hóp. Vissulega og við finnum það mjög sterkt með öllu okkar fólki og finnum það þetta bara sjálf líka og sem aðstandandi sem syrgir ástvin og eftir sjálfsvíða hverslags annars konar döðsfall að þá er þetta alveg ekstra erfiður tími og þess vegna er gott að geta það átt góða stund hérna í kertaljósinu við Skarfagarðinn. Bestu þakkir fyrir þetta, við segjum þetta gott síðan. Já, takk fyrir það frá Skarfakletti og við ætlum að snúa okkur á allt öðru máli og hugsa aðeins um okkur sjálfpínu og okkur lítið. Í Ríkisútvarpið sendi út í fyrsta sinn fyrir 90 árum, laugardaginn 20. desember árið 1930. Það orðið talsverðu tími síðan og mikið vatn runnið til sjávar. Það hefur varla verið beðið eftir öðru í meiri eftirvæntingu og með meiri vonarhug hér á landi heldur en þessari útvarpstöð.
Og með þessum orðum Helga Hjörvar, formanns útvarsráðs, hófst saga Ríkisútvarsins sem í dag spannar 90 ár. Fyrsta útsendingin, 20. desember 1930, gekk þó ekki áfallalaust fyrir sig. Vegna bilana rofnaði tengingin nokkrum sinnum og útsendingar ljósið slöknaði. Fall er fararheill og megi þetta vera fyrirboði þess að það ljós sem hér er tendrað í kvöld megi skína víða og aldrei slokna. Reglubundin dagskrá útvarsins hófst svo degi síðar. Landsmenn þurftu þó að bíða í rúm 30 ár til viðbútar til að tengja andlit og lifandi myndir við frásagnir. Varla nokkur sála var á ferði í höfuborginni þegar íslenskt sjónvarp fór af stað með fyrstu útsendingunni árið 1966. Gott kvöld. Nú þegar fyrsta íslensk sjónvarpsending Ríkisútvarpsins hefst, sendi ég kveðju til allra þeirra sem þetta sjónvarp sjá og heyra með óskum og vonum Ríkisútvarpsins það að þetta megi verða upphaf að miklu og farsælu starfi. Árið 1983 hófust útsendingar Rásar 2 sem fyrstum sinn var helguð yngri kynslóðinni með megin áherslu á poptónlist og talað mál. Góðan dag, góðir hlustendur. Þá hefjast útsendingar Ríkisútvarpsins á Rás 2. Um 10 árum síðar voru dagskrár yfirlit fréttir og annað efni loks aðgengilegt allan sólarhringin á veraldarvefnum. Þótt starfsemi og áherslur hafi tekið ýmsum breytingum, lifa þessir helstu miðlar Ríkisútvarpsins og útsendingar ljósið sem kveikt var á fyrir 90 árum logar enn. Lyfjastofnun Evrópu mæli með leyfi fyrir bóluefni Pfizer og BioNTech við COVID-19 útlitir fyrir að hægt verði að bólusetja í Evrópusambandsríkjum fyrir áramót. Veðrið, norðan kaldi og dálítil snjóélum landið norðanvert fram eftir nóttu snýst í vestan gólið að kalda með jeljagangi landið vestanvert þegar að kemur fram á morgundaginn. Frost á bilinu 0 til 10 stig Sigurði Jónsson við að frængur hann fyrir nánari við þetta að loknum íþróttum. Í kvöld er það Einar Örn Jónsson sem sér íþróttafréttirnar. Íslensk stjórnvöld ætla að veita rúmlega 1,6 milljarði til íþrótta og æskulíðstarfs á næstunni. Það er til viðbótar þeim rúmlega milljarði sem þegar var búið að útluta. En það sem skiptir mig mestu máli, það er að það séu engin sem hætti í íþróttum að æskulíðstarfi út af faraldrinum. Þórir Hergeirsson sem í gær stýrði Noregi til Evrópumeistaratitils í handbolta, segist alls ekki vera jafn rólegur á hliðalínunni og hann virðist. Það getur verið svolítið eldfjall og jarðskjálftar hérna innra með manni. Og enn gengur hvorkinni rekur hjá Vestbróm í enska boltanum. Við steinlá í fyrsta leiknum undir stjórn nýstjálfara í gærkvöldi. Allar helstu fréttir kvöldsins. Siðfirðingar sáu eyðilegginguna í fyrsta skipti í björtu í dag. Á 300 í bor bíða enn eftir að fá að snúa heim. Þeir fengu þó að sækja nauðsynjar í fyrsta skipti í 3 daga. Eitt þeirra hverjast hafa óttast líf sitt þegar skriðan fjall í kringum húsans. Víði Reynisson yfirlögregluþjónn finnur fyrir þrekleysi og slæmum eftirköstum COVID-19 sem hann veiktist af í nóvemberlok. Hann segir það hafi verið mikið áfall að greinast með veruna. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins veitti bóluefni Pfizer markaðsleyfi í Evrópu síðdegis. Von er á fyrstu skömmtunum hingað til lands milli jóla og nýjárs. Óvissa ríkir afhendingu annarra bóluefna. Næstu fréttir á sjálfsögðu klukkan 10 í kvöld. Samkvæmt venju, þessum fréttatíma er lokið. Verði sæl.